que tu es prêt à voir ce que c'est un trompe-l'œil? Pas un trompe-l'œil de Wish, hein, un vrai trompe-l'œil. Oh là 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 là. Avec la ganache à l'intérieur et Ah ouais, tout. non, mais là, Oh là c'est... là. Alors ça, c'est ce qu'est Homery, c'est déjà plus gastronomique, tu vois. Ça, c'est après avoir mangé un bar royal façon 2 étoiles, frérot, qu'ils ont mis 3 heures à cuire. Tu viens, tu prends ça pour te changer le goût en bouche un peu, tu vois. Et là, voilà. Ce qui est incroyable, c'est à quel point le goût du fruit est réaliste. C'est une pêche qui a plus de goût qu'une putain de vraie pêche. Comment c'est possible qu'une fausse pêche, elle a plus de goût qu'une vraie pêche? C'est encore une fois la daronne des pêches. C'est incroyable.